Il y a une volonté de faire, il y a les moyens, l'Algérie a les moyens, on le sait aujourd'hui, d'accord. C'est la manière de faire qui n'est pas bonne, d'accord. Décentralisons la décision. لماذا قطاع تكنولوجيات الإعلام والاتصال بالجزائر ما زال يكتنفه الغموض؟ La polémique est devenue une règle de fonctionnement, c'est-à-dire القيل والقال هذا هو الصح. Et ça, il faudrait qu'on en sorte. On a besoin d'efficacité. Je ne vais pas dire que nous sommes dans une situation d'urgence, mais nous sommes dans une situation où il faudrait qu'on réunisse toutes les potentialités et qu'on mette toutes les chances de notre côté pour se développer. ممكن نعرفوا يعني القانون، هل القانون يعني يتم تطبيقه يعني بالتساوي؟ La réglementation existe, d'accord. Il faut juste l'appliquer, d'accord, scrupuleusement en fonction des tests. كيفاش راهي علاقتكم يعني بالإدارة؟ و tant que ما نكونوش منظمين، on va jamais exploiter notre potentiel. ويجيب لنا ال marché باللي صغير، d'accord، باللي السوق، السوق صغيرة وناكلوا بعضنا. ماذا يمكن أن تقدم تكنولوجيا الإعلام والاتصال للمؤسسة والاقتصاد الجزائري؟ J'investis 1%, d'accord, et je collecte 5% de croissance. Il faudrait qu'on se donne l'objectif. L'Algérie, nous avons les moyens d'avoir au moins 15 points de croissance qui sont générés par les TIC. لماذا ما زال مشروع الحكومة الإلكترونية حبيس الأوراق؟ ما راناش, on n'est pas assez nombreux pour parler d'une seule et même voix et pour développer dans le même sens. كل واحد كيفاش راهو يدير. تلقى شركة دير كلش. وكي نديرو كلش ما نديروهش، quand on fait tout, on fait tout moyennement bien. هي أسئلة وأخرى يجيب عليها المدير العام لشركة ديفون الجزائر كريم شرفاوي في حصة ضيف الاقتصاد. تكلمنا فيما يختص.